Mba'éichapa che angirũkuéra? Ko'ág̃a ñahendúta peteĩ mombe'u hérava Ñu Jeroviaha ha Guyra Guarani, El Valle de la Esperanza y el Pájaro Guaraní. Ogueru ñandéve kóa hína Editorial Trigales. Ñahendumi. Mokõi yvyty pa'ũme omboja'ohápe mokõi tetã, oĩ peteĩ táva'i hóga morotĩmíva ndojehe'áiva pe kapi'i rovyũ rehe. Upépe oiko Lucía. Lucía tuvakuéra ouva'ekue ambue tetãgui ha upéicha rupi ha'e hesarovy ha iñakãrague sa'yju. Ijykyetereíramo jepe ha'e oiko kañymby upérupi. Ojepy'amongeta manterei ha ndohechakuaái pe porã oĩva ijerére. Oiko kirirĩmi ha noñe'ẽi avavéndie, ñaimo'ã ku okyhyjéva osẽ hag̃ua hógagui. Ojerovia jepe heta mba'e oha'arõha chupe hína. Oreko jepe peteĩ iñangirũ oguejýva tapiaite pe yvyty ru'ãguio, vevehápe, ohasa jepi pe ikorapy rupi. Lucía ombohéra chupe Guyra Guarani. Peteĩ pyhareve, oguata aja Lucía pe tape'i hóga ypýpe ohasávare, Guarani oveve oúvo hendápe ha oguejy hovake pe tapépe. Pe guyra isa'y rendýva ha opurahéi jukyetéva, ñaimo'ã ku oñe'ẽva Lucía-pe, ombohasa chupe temimo'ãita. Guarani he'i chupe oho hag̃ua pe ka'aguy ruguápe ojetopa hag̃ua peteĩ yvyramáta pajére ijojaha'ỹva, yva hepy orekóva. Ha'e ohechaukáta chupe pe tape. Ñag̃uahẽ hag̃ua oĩhápe pe yvyramáta tekotevẽ ñandepy'aguasu, ñane rembipota, ñañe'ẽme'ẽ hasy'i upépe ñeg̃uahẽ. Lucía okyhyje'imi oho hag̃ua, jepe ojerovia ijehe osẽ hag̃ua pe yvyramáta piári. Ambue ára voimi opu'ã, oipykúi tape ha oho pe ka'aguy gotyo. Oho hendive Guarani iñangirũ oha'arõmava voi hína chupe pe okápe. Nda'aréi osẽhague hikuái ha oñepyrũma ohasa asy. Lucía omaña ápe ha amo gotyo ha upéicha ohecha mokõi aguara ouha hapykuéri. Okyhyje'imi ha upévare oikuave'ẽ chupekuéra mokõi yva oraháva hína hendive. Aguarakuéra ojapyhy pe yva ha oho upégui. Upéi rire katu pe ka'aguy iñypytũmbaite sapy'a, ou peteĩ arai ndevaíva. Jepe Lucía ndoguevíri, oho tenonde gotyo. Okýma katu tuichaiterei ha Lucía oho mbeguekatu ndohechaporãigui tape. Guarani katu oho oñemomo'ã peteĩ itakuápe. Lucía ojapyhy mbarete ha oho voi tenonde gotyo, oky guasúramo jepe. Ohasakuévo pe ama Guarani osẽ pe itakuágui ha ou Lucía rendápe, ojetyvyro omokã hag̃ua ipepo. Ovy'a Guarani ohechakuévo mba'éichapa Lucía ipy'aguasu. Oguatamie Lucía pe tape po'íre ha upépe ohecha pe yvyramáta ndetuichapajepéva, tenyhẽte yva omimbipávagui. Ha upépe ohechakuaa umi yva mimbi omomba'eguasúvaha ñe'ẽme'ẽ, katupyry, py'aguasu ha jepytyvõ. Ijaguara opytávo Lucía ipokatu haguére ha oipykúi tape ojevývo hógape. Ovy'a, hetia'e, ikyre'ỹ ha ojepy'amongeta upéicha, Ikatúramo ajapo, ajapóta, ndakyhyjéi avave ha mba'evégui. Guarani ombohovái pe Lucía oñandúva iñe'ãme ha oveve kyre'ỹ iñakã ári. Ko'ýte ohayhu ohayhuve pe mitãkuña akãsa'yjúpe. Opáma che rembiapo ko'ápe he'i ijupe ha oveve oho amo yvyty ru'ãme. Ha upéicha avei ñande ñamohu'ã ko mombe'u oguerúva ñandéve Editorial Trigales.